Dis na di Voice of Kuruma APC of Radio Kompo Online Radio. Tide, July 10, 2024. Mi pipul dɛm, wi de kam diskɔs bak ɔnɔda vɛri impɔtant ishu dɛm na Radio Kompo Online Radio. Maynd yu, una no fɔ se wi na Radio Kompo, wi stand fɔ pis ɛn yuniti na di kɔntri, ɛn de want ɛvribɔdi fɔ rɛspɛkt di pis ɛn yuniti na di kɔntri. Trɔs mi, this is the time dis kɔntri fɔ muv. This is the time wi ɔl fɔ put wi hands on decks fɔ mek dis kɔntri muv. Lɛk na di sem tin, wi ɔl na di APC pati. Wi ɔl fɔ put wi hands on deck fɔ mek di APC kam togɛda, fɔ mek di APC 2028 ebul fɔ tek pawa na dis kɔntri. Wetin de mek APC tek pawa? Na we wi si wi yunayt as a team. Wi nɔ lɛf nɔbɔdi awt. Wi ol wi an dɛm togɛda. Wi sing di viktri sɔng. Na kɔmred nɔ lɔs insay di APC pati. Ɛn dis, sɔm ɔf dɛn pipul we dɔn lɔs da kɔmred de na di APC pati, we dɔn mek di APC dɔn ridyus, di valyu ɔf di APC dɔn ridyus fɔ di pas yias dɛm. This is the time, kayn lɛk we wi de kam, wi de tɔk, pipul dɛn se na wi want fɔ pwɛl di pati, bɔt de lɛkɛ tide, pipul dɛn dɔn si fɔ se na wi stand fɔ di tru, na wi want di pati fɔ gɛt viktri. Bikɔs ɛni pati we want gɛt viktri, yu nɔ fɔ lɛf nɔbɔdi awt. Yu fɔ ɛmbres ɛvribɔdi. A pɔlitikal pati, yu de fɔm am fɔ win ilɛkshɔn. Yu nɔ de fɔm am fɔ de na ɔpozishɔn fɔɛva. Yu de fɔm am fɔ mek yu gɛt bɔku mɛmbas dɛm. Yu de fɔm am fɔ mek yu gɛt bɔku sɔpɔt. Na in de mek yu ebul tek pawa. Bɔt ɔl dis tɛm arawnd, wetin wi dɔn si, wetin de apin insay di APC, na bad at, sɛlfish, ipokrasi, kongosa, na in dɔn distrɔy dis pati. Ɛn sɔm ɔf wi, wi kam tɔl ɛn stand. Ivin di pipul dɛn, di pɔlitishan dɛn we wi de admaya, wi tek as wi gɔdfada. Trɔs mi, wi go afta dɛm bikɔs wi bin want di APC in sɔksɛsful wan. Wi bin want di APC in gudnɛs. Wi go afta dɛm. Wi go afta Ernest Koroma dɛm. Bikɔs wi si fɔ se na a lida we bi to se wi ɔl bin gi rɛspɛkt, wi ɔl bin valyu, wi ɔl bin gi ɛvritin. Bikɔs wi no fɔ se da lidaship de, in fɔ bin ebul mek di pati yunayt. Wi dɔn si i du dat. Wi si so mɛni ipokrasi. Na in mek kayn lɛk wi, wi bin gɛt di maynd fɔ se nɔ, wi chalenj am, fɔ se nɔ, it's the wrong way. Bikɔs wi biliv fɔ se i ebul tɔn tin dɛm. Way fɔ di ipokrasi bɔku na di pati? Way fɔ di kongosa, di bad at, di distrɔy ɔf di pati? So wi kam ɛn chalenj bikɔs wetin? Wi bin want di rialiti fɔ di APC fɔ apin. De lɛkɛ tide, ɛvribɔdi dɔn si wetin wi bin de tɔk. Na mek a ɔlwez kin de se, if a stɛp na ɛni pɔlitishan in fut na dis kɔntri, bikɔs a want di bɛnifit ɔf dis kɔntri. A want di bɛnifit ɔf di APC. Na mek a se a stɛp ɛn ɛni pɔlitishan tɛl yu di rialiti, yu no fɔ se a stɛp ɔn in fut, fɔgiv mi, na pat ɔf di prosɛs fɔ mek di kɔntri muv ɔn, fɔ mek di APC muv ɔn, fɔ mek di APC ebul gɛt viktri. Bikɔs sɛlfish pɔlitishan dɛm, pɔlitishan dɛm we nɔ want fɔ go na ɛlti kɔmpitishɔn, dɔn kam grab dis pati. Dɛn nɔ want fɔ si no ɛlti kɔmpitishɔn. Dɛn nɔ want fɔ si strɔng pipul dɛm fɔ kam. Ɛn dis tide, wetin wi kam diskɔs na Radio Kompo. A dɔn lisin to Dr. Samura, di APC fɔma flag biara fɔ tu tam, 2018, 2023. Naw di tripartite is over, di tripartite dɔn go. Na mek a se ɛniwan, na aydul pipul dɛm nɔmɔ naw de tɔk bɔt tripartite. Wi dɔn lisin to Dr. Samura in disiv stetmɛnt we i mek, in mislid stetmɛnt we i mek. This is the reality. A nɔ de agens Dr. Samura, bɔt pɔlitishan fɔ sinsia to in pipul dɛm. I nɔ fɔ tek in pipul dɛm bikɔs ɔf in pipul dɛm, dɛn lɛk yu. I de tek na grant de fɔ yuz di pipul dɛm ɔf di APC pati, sɔm ɔf di pipul APC pati. Bɔt tank Gɔd, sɔm pipul dɛm de gɛt tide, dɛn dɔn bigin fɔ awia. Wi de kam luk to da spich de. Dɛn ɔlso to Honourable Laye Marah, we na di spokesman naw fɔ Honourable Chernor Majuba. Bikɔs, trɔs mi, in de pɔynt an ɔn Dr. Samura fɔ se i wik, Dr. Samura fɔ tek di bak sit. What about Chernor Majuba? Na Chernor Majuba una wan kɛr. E, wi no ɔl wetin de apin. De lɛkɛ tide, ɛvri atak we de kɔmɔt frɔm Dr. Samura is Honourable Chernor Majuba. Bikɔs de lɛkɛ tide dɔn tek Samura as in tagɛt. Bikɔs dɛn 2028 vishɔn we dɛn gɛt. na palimɛnt, we dɛn bin sidɔm, dɛn mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, we dɛn tay kata fɔ mek di pati stil de na ɔpozishɔn bikɔs ɔf Ɔnɔrebul Chernor Maju Bah, bikɔs ɔf dɛn fel fɔ pul Dr. Samura, di kɔt kes dɛn. Wan tin, a gɛt fɔ andul Ɔnɔrebul Chernor Maju Bah in ishu fɔ mek una ɔndastand dɛn mɛmba ɔf palimɛnt dɛn we de kam tide, dɛn de tɔk aw dɛn distrɔy dis pati. Di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn ɔnda di lidaship ɔf Chernor Maju Bah, aw dɛn distrɔy di pati bikɔs ɔf dɛn vishɔn we dɛn gɛt fɔ 2028 vishɔn. Dɛn bin fil to se Dr. Samura nɔ fɔ bin ebul rɔn. If Dr. Samura nɔ fɔ bin ebul rɔn, Chernor Maju Bah kam, i kam lɔs di 2023 ilɛkshɔn we pas, so 2028, i dɔn pɔpyula naw fɔ se fɔ win 2028. Bɔt da vishɔn de dɔn distrɔy. Bɔt we wi de si Laryea Marrah dɛn de kam, we na di PRO rayt naw fɔ Chernor Maju Bah, we sɔm ɔf una de kɔl am Chericoco, sɔm ɔf wi de kɔl am Pa Dikale Njamfa, bikɔs na Njamfa tim, na tim Njamfa dɛn. Ɛn Njamfa pipul dɛn. Na in mek wan tin, Laryea Marrah, de lɛkɛ tide, if yu nɔ de na palimɛnt, de lɛkɛ tide, Laryea Marrah, yu fɔ dɔn bi di ɔpozishɔn lida na palimɛnt. Bikɔs if yu bin go na palimɛnt, yu si nɔ fɔ ɔl Abdul Kabul, ɔlman we de de so. Bɔt Chernor Maju Bah, a de kam de, Chernor Maju Bah fɛt yu fɔ mek yu nɔ go na palimɛnt. Most ɔf una di pipul dɛn we sɔrawnd so Ɔnɔrebul Chernor Maju Bah, una bi fɔma mɛmba ɔf palimɛnt, Chernor Maju Bah, na in mek una nɔ go palimɛnt, bikɔs in, ɛni pɔsin we gɛt talɛnt, we na yɔŋ man, kɔmɔt frɔm di nɔt, ɔ yu na Limba, yu na Timini, biliv mi, i gɛt potɛnshal. Chernor Maju Bah de mek shɔ fɔ se i fɛt yu, de bring yu kam dɔŋ, bikɔs in want fɔ jɔs bi a wik kandidet. Fɔ se, e, da pɔsin nɔ de igen, no yɔŋ man nɔ de igen, na in. Na so Chernor Maju Bah de fɛt in fɛt. So na in mek a so piti ɔn una, una we sɔrawnd Chernor Maju Bah. So most ɔf una, we big to se una nɔ ebul go sɛkɔn tam na palimɛnt, Chernor Maju Bah, na in ɔndamayn una, bɔt una gi una simbɔl. Bɔt wi de kam di say de. Bɔt mek wi tek fɔs to Dr. Samura in yon ishu. In disiv stetmɛnt we i mek agens, we i mek tray fɔ disiv di APC pipul dɛn. Bikɔs i disiv stetmɛnt. Naw wi dɔn gɛt, naw dɛn dɔn kɔmɔt frɔm tripartite. Naw wi dɔn gɛt da nyu wɔd naw. Dɛn se ilɛkshɔn jɔstis. Nɔ, siriɔs tin de mek wi de rid dɛn, wi de laf. Bɔt Dr. Samura, trɔs mi, mi a ɔlrɛdi de tɔk dis. A nɔ de agens Dr. Samura. Bɔt Dr. Samura, mi frɔm 2018, da ilɛkshɔn de, na a no fɔ se Dr. Samura is a weak man. Mi, a de bost insay di APC. Pipul we bin de na insay di soshal midia, we stat di soshal midia. Mi na di nɔmba wan pɔsin we prɔpaget Dr. Samura, yu sabi am? We chenj da wɔd de. Na wi makit Dr. Samura 2018. Bɔt wɛn wi nia Dr. Samura, wi no fɔ se dis nɔto matirial. In bif dɛn de sɛl na makit. Wi kam awt to tɛl am plen afta di ilɛkshɔn fɔ se mi, dis kayn kandidet a de sɔpɔt am bikɔs Dr. Samura is not a listening person. Dr. Samura nɔ de tek advays. Dr. Samura, ivin wit in kampen tim, ivin wit John Sesay dɛn durin da tɛm de. Trɔs mi, Dr. Samura, that this is the man, dɛn se 1 oklɔk, wi de gɛt mitin yanda. Dr. Samura de de grap na bed te 2 oklɔk. Wi bigin fɔ si da wiknɛs de pan am. Wi go Bo, wi no wetin pas na Bo, da rali na Bo. Di difikɔlt, wi go Pujehun, wi go te Zimmi wit Dr. Samura. Wi de da kampen. Wi no. Sɔm say dɛn de we pipul dɛn want fɔ si wi, dɛn want fɔ si Dr. Samura eagerly. Trɔs mi, Dr. Samura de de te 5 oklɔk, te 7 oklɔk ivin tɛm. So sɔm ɔf wi, wi fɔ gɛt dawt fɔ una. So na in mek afta di 2018 ilɛkshɔn, trɔs mi, kam luk, wi se no, this is not a material for the APC. Nɔto dis kayn pɔsin ebul gi APC viktri. Na mek wi kam plen awt se no, wi de sɔpɔt am. So mi, na in mek pipul de tɔk, mi, a want fɔ si pɔsin. Ivin to naw, di wan we de biɛn Dr. Samura, so di soshal midia bɔys dɛn, we makit Dr. Samura rich mi. Una go na mi soshal midia pej dɛn. Una go na mi Facebook pej dɛn. Na wi dis. Bɔt wi si fɔ se the man is a weak candidate. De lɛkɛ tide, pipul dɛn wik fɔ tɛl wi fɔ se yɛs, it's the difficulties of the man. Ivin wit di kampen manija durin da tɛm, durin da John Sesay, di Paolo Conteh dɛn, ɛvribɔdi no, wi no wetin di chalenj we go tru Dr. Samura wit. So mi bin dɔn no. Na mek a kam plen awt fɔ se dis man, a nɔ de sɔpɔt am igen o. Bikɔs a no fɔ se Gɔd dɔn mak am fɔ bi prɛsidɛnt. Bikɔs Gɔd mak sɔmbɔdi fɔ bi prɛsidɛnt, trɔs mi, i go diliva. Bɔt de lɛkɛ tide, many people are pointing hand on am. bikɔs it's the weakness we i sho. Yɛs, wi no fɔ se yɛs, sɔm pipul dɛn nɔ api di tɛm we dɛn pik Dɔkta Samura. Wi no fɔ se most of di 28 pipul dɛn, out of 28 pipul dɛn, dɛn go pik am, dɛn pik am, we nɔ spɛn dondo. Most of dɛn pipul dɛn nɔ bin lɛk am. Wetin? Most of dɛn ɔndamayn di kampen. Most of dɛn nɔ jɔyn di kampen. Wi no na de, bɔt insɛf sho a weakness. Ɔndastand? Na mek dis 2023, a se no, this is not the man. Dis man nɔ ebul win ilɛkshɔn fɔ APC. Indeed, ɛvribɔdi si am. So, bɔt wetin mi de tɛl Dɔkta Samura? Trɔst mi, ɛvribɔdi de se yɛs, i want fɔ 2028. Yɛs, a no fɔ se i want fɔ 2028. Ɛn ivin dɛn posta we de pas wit so na soshal midia, mi pipul dɛn, fɔ se Dɔkta Samura fɔ 2028, nɔto Dɔkta Samura in pipul dɛn mek dɛn o. Na Chernor Majuba in pipul dɛn, na de pas wit dɛn posta dɛn de fɔ Dɔkta Samura fɔ 2028. Mi no fɔ se Dɔkta Samura gɛt, na mek a fɔs atak fɔ se, di tɔd tin we dɛn wan kɛri fɔ se Prɛsidɛnt Bio, di intanashɔnal kɔmyuniti, Dɔkta Samura dɔn sidɔm. We Prɛsidɛnt Bio de go, na Dɔkta Samura de hand ova pawa. Na da prɔpaganda de dɛn wan kɛri. Bɔt a kam, a difit da prɔpaganda. Se na dɛn wan kɛri. Naw dɛn dɔn kɛri electoral college, electoral justice. It's a blatant lie. This thing is over. Dɔkta Samura to insɛf, in kɔnshɔns, na mek wi se i nɔ lɔyal to insɛf, i nɔ truthful to insɛf. I de disiv in pipul dɛn. I de tɔk bɔt disiv, bɔt naw in stetmɛnt de, biliv in mi, na di wɔs stetmɛnt so fa, di wɔs spich so fa ɛni pɔlitishan kin gi. We nɔ mek no sɛns, we nɔ mek no aydia, Dɔkta Samura. Dɔkta Samura de kam tɛl wi fɔ se dɛn rɛkɔmɛnd fɔ se di ECOWAS fɔ kam kɔndɔkt ilɛkshɔn. Can you imagine? Wi gɛt a instityushɔn we na ECSL. Wich kɔntri na di wɔl we yu si ɔda ɔganayzeshɔn kɔmɔt dɛn fɔ kam kɔndɔkt di ilɛkshɔn, Dɔkta Samura? Dɔkta Samura, dis na de dɛn se kɔmɔn sɛns. Dɔkta Samura lan buk. Ɛn sɔm pipul dɛn, Gɔd kriet dɛn, dɛn lan buk, dɛn du ɛvritin. Bɔt da kɔmɔn sɛns, Gɔd nɔ de gi dɛn. Dis is the reality. Mi, na di plen tɔk a de tɔk. Biliv in mi, a nɔ de agens yu fɔ 2028. Bɔt wetin mi want, wi want a equal right and justice for everyone. A nɔ de agens yu fɔ 2028, bɔt trɔst mi, di pati fashion yu fɔ gi yu lidaship. Trɔst mi, wi go de na di sem say, wi go stil de na di ɔpozishɔn say. So na mek mi pipul dɛn de kam, de pɔynt an ɔn to yu fɔ se na yu. Yɛs, na yu gɛt di greatest responsibility. Wi no fɔ se sɔm pipul na di lidaship ɔf di pati, dɛnsɛf ple dɛn rol fɔ mek wi stil kɔntinyu fɔ de na ɔpozishɔn, inkludin yu yon rɔnin met, we na Chernor Majuba. So na mek we yu si sɔm pipul dɛn de kam na di soshal midia, dɛn de bigin fɔ pɔynt. Way una nɔ lɛf di pati lidaship? Una nɔ lɛf Chernor Majuba awt? So these are the things dɛn. So Dɔkta Samura, na in stetmɛnt we i mek afta di tripartite, biliv in mi, na mislidin stetmɛnt, na disiv stetmɛnt bak. I wan kɔntinyu fɔ disiv di pipul dɛn. Ɛn ivin da stetmɛnt de, dis rayt naw, these are the infight right now between you and the leadership of the party. Di lidaship ɔf di pati sɛf nɔ awia fɔ se yu de mek stetmɛnt. Yu nɔ infɔm dɛn fɔ se yu de mek stetmɛnt. Ɛn tide, a tink fɔ se, to di infɔmeshɔn a de gɛt, di pati lidaship go gɛt tide NAC mitin ɔn di ishu dɛn de fɔ diskɔs dɛn, bikɔs yu nɔ infɔm di pati lidaship, yu go mek stetmɛnt. So yu si, so this is the time, trɔst mi, Dɔkta Samura, if yu pipul dɛn we lɛk yu, mi, a nɔ de agens yu lidaship o. Bɔt wɛn yu gɛt sɛlfish pipul dɛn we sɔrawnd yu, ipɔkrit pipul dɛn we sɔrawnd yu, dɛn si fɔ se witawt yu, dɛn kant mek it ɔp in pɔlitiks. Lɛk, witawt yu, dɛn kant sɔvayv insay di APC. This is the time, Dɔkta Samura. Trɔst mi. A bin dɔn tɛl yu dis bifo. Jɔs pul an pan pɔlitiks. Nak 10 raka, yu pul an pan pɔlitiks. Yu go sidɔm saful wit yu pikin dɛn. Yu ɛnjɔy wit yu pikin dɛn, smɔl mɔni we yu gɛt, yu ɛnjɔy wit yu granpikin dɛn. Mek dɛn nɔ put yu pan strɛs. Bikɔs yu dɔn kɔntɛst tu tɛm, yu lɔs. Yu dɔn gi pipul dɛn kɔnfidɛns to di tripartite, yu lɔs di tripartite. Naw, una wan kam wit ɔda ɔt bag to wi bak, we na electoral justice. We bi to se nɔ gɛt fɔ apin. Us instityushɔn ebul kam rivas ilɛkshɔn? Dɔkta Samura, yu se yu win ilɛkshɔn. Mek wi tɔk fɔ se yɛs, yu win ilɛkshɔn. Way fɔ yu fel fɔ go na kɔt? Trɔst mi, Dɔkta Samura, di we di intanashɔnal kɔmyuniti dɛn se yɛs, yu gɛt di sɔpɔt ɔf di intanashɔnal kɔmyuniti, yu fɔ bin go kɔt. Maynd yu, di kɔt we yu de si so, di Suprim Kɔt jɔj dɛn, na di intanashɔnal kɔmyuniti de pe dɛn. Most ɔf dɛm na DP de pe dɛm. DP fɔ bin ebul influence dɛm fɔ se, una reverse dis ilɛkshɔn, mek dɛn go to rerun ilɛkshɔn. Bɔt yu fel fɔ go na kɔt. Yu fel. Yu mek di pati disiv yu. Di lidaship, na dɛn gɛt di fɔlt. Nɔ, wi go na kɔt. Dele Keti fɔ go na kɔt bifo di tripartite, dɛn sɛt ɔp di tripartite. So biliv in mi, di kɔt, di intanashɔnal kɔmyuniti fɔ bin ebul influence di kɔt. Bikɔs intanashɔnal kɔmyuniti, we dɛn want fɔ influence di kɔt, biliv in mi, dɛn tɛl di kɔt, dɛn se, te una pikin dɛn de awtsayd, dɛn de Amɛrika, una nɔ de go de egen, wi de dipɔt ɔl una pikin dɛn. Bɔt una nɔ go, usay dɛn ebul ol dɛm? Yu si, una dɔn fel fɔ go na kɔt, bɔt na dis sem kɔt de lɛkɛ tide una de dinay so. Na dis sem kɔt de lɛkɛ tide gi una di chans, we dɛn gi una injɔnkshɔn fɔ mek una nɔ go na kɔnvɛnshɔn, wetin una budoz una we. Ɔldo dɛn se di pipul dɛn we dɛn nem dɛn de na di Commission of Inquiry, we dɛn pɛtishɔn, mek dɛn nɔ go tek pozishɔn. Dr. Samba, yu na wan pɔsin we bi to se, yɛs, yu nɔ fit fɔ go na kɔnvɛnshɔn de, bikɔs na dat Chernor Mba Juba bin want, fɔ mek dɛn diskwalifay yu. So mek in yon nem de kam ɔp. Ivin una go Makeni, dɛn se Dr. Samba gɛt mata, mek i nɔ kam. Mek i nɔ tɔk bad, mek i lɛf Chernor Mba Juba. Yu tawa, yu go yu we. So yu si, so da sem kɔt de lɛkɛ tide, una kray dɔŋ fɔ se una nɔ biliv di kɔt. We di sem kɔt du ɛvritin, wetin? Una go na di kɔt, una budoz di kɔt. Vidio dɛn de. Na dis mek di intanashɔnal kɔmyuniti, sɔm ɔf di tin dɛn we una du fɔ mek Dr. Samura gɛt dis lidaship, di lidaship we dɛn du na kɔt, we vidio dɛn de, dɛn de sho aw fɔ se, we dɛn se, luk we dɛn pipul ya, dis lidaship we de tɔk abawt dimɔkrasi, luk wetin dɛn du to dɛnsɛf. Yɛs. Wetin dɛn du to dɛnsɛf, to dɛnsɛf. So dat mek di intanashɔnal kɔmyuniti, most of dis lidaship of dis pati, trɔs mi, mi, a no, dɛn nɔ gɛt no kɔnfidɛns ɔn dɛm. Dɛn nɔ biliv dɛm. Ɛgzampul, mek a sho una fɔs. Frɔm di ilɛkshɔn, una si di British High Commissioner de gɛda wit APC, lɛk we di American ambassador de gɛda wit di APC. Una si i de ɛnkɔrej dɛm? Bikɔs i no, di British High Commissioner no vɛri wɛl fɔ se dis pipul dɛn ya na di pati lidaship nɔ trutful. I no. Dɛn mek wi kam to Olai Mara, we na di spokesman fɔ Chernor Mba Juba. Trɔs mi, wi go tɔk fɔ Chernor Mba Juba, bɔt trɔs mi, una nɔ gɛt di maynd fɔ kam awt fɔ se una de sɔpɔt Chernor Mba Juba fɔ flag bearer. Yu de tɔk fɔ se Dr. Samura fɔ tek di bak sit. Wat abawt Chernor Mba Juba fɔ tek di bak sit? We na dɛn ɔl de na di sem tikɛt, dɛn nɔ ebul diliva fɔ di APC. Yu Olai Mara de tɔk fɔ se, wi no di gem we una ple, di ipokrit gem we una ple. Di sɔspɛnshɔn se una pe di mɔni. Wi no bikɔs ɔf una wan go pas da bil de, una want fɔ pul unasɛf, una mek lɛk fɔ se una fɛt. Na ɔl na gem, gem, pɔlitikal gem na una ple na paliamɛnt. Bikɔs ɔf una bin want una tim, una du ɛni kayn tin. Una fil to se wetin? Una go, di ipokrit, dat mek a se jamfa. Na jamfa tim. Bɔt mi de tɛl una fɔ se, Olai Mara, trɔs mi, if yu na bin soba, nɔ mɛmba ɔf paliamɛnt, biliv in mi, di platfɔm we i gɛt, we i bin gɛt na Falaba, trɔs mi, we Chernor Mba Juba nɔ gɛt no bes na ya, yu bin dɔn gɛt bes, yu de biɛn Chernor Mba Juba. I piti ɔn yu. Olai Mara de lɛkɛ tide. If Chernor Mba Juba nɔ fɔ bin put in an fɔ ɔndamayn yu, na yu fɔ bin bil di lidaship, bikɔs yu ɛnta paliamɛnt bifo ɔl dɛn man de. Ivin Abdul Kargbo, na bay aksidɛnt Abdul Kargbo mek gɛt da lidaship de. Nɔto in, Chernor Mba Juba nɔ ɛva sɔpɔt Abdul Kargbo fɔ mek i bi ɔpozishɔn lida na paliamɛnt. Na Aaron i rɛkɔmɛnd. Na Aaron i rɛkɔmɛnd. Chernor Mba Juba, most ɔf una we de biɛn am so, mi a de kɔl una ɔl. Chernor Mba Juba, especially Western Area. Na in mek most ɔf una nɔ gɛt simbɔl fɔs. Olai Mara, if yu se yu bin de na paliamɛnt, dis paliamɛnt, dɛn bin gi yu simbɔl, Abdul Kargbo fɔ go bi lida, we fɔs ɛnta paliamɛnt bifo am. So yu kam bi na spokesman, yu de tɛl pipul dɛn fɔ se Dr. Samura fɔ stɛp dɔŋ. E, i lɛf Chernor Mba Juba. Una nɔ bayas to unasɛf? Una kɔz ɔl dis tin, una pas ɔl di bad lɔ dɛn de lɛkɛ tide, we sɔm ɔf di rɛkɔmɛndeshɔn na di tripartite, dɛn se di paliamɛnt, di bad lɔ dɛn we una pas, di ilɛkshɔn, di ECSL Act, 2022 Act, we una pas, we gi pawa to ECSL. Na una du dat de ɔl. Una go na Bintumani, una go fek fɛt fɔ mek dɛn pas di bil. Wi no wetin pas bikɔs una gɛt ajɛnda, una tek di pati, una mɔgej, una tek di palimɛnt, una mɔgej am to di gɔvmɛnt. Chernor Madiba we una de fɛt fɔ so, trɔs mi, Chernor Madiba, a si wan raytɔp de pas, dɛn se i nɔ kwalifay sɛf fɔ bi prɛsidɛnt. I jɔs kwalifay fɔ bi mɛmba ɔf palimɛnt. Bikɔs ya nɔto ya Chernor Madiba bɔn. Dɛn kɛr am at 9 years of age na Barrack Street. Na de i gro ɔp. Ɔndastand, ɛ? Una luk ɔl, mi a de tɛl una, Chernor Madiba, we in papa day, usay i go wit am? Na Guinea dɛn go bɛr am. We in famili de day na Guinea, we in mama las day, we APC de na pawa so, can you imagine o? We APC pipul dɛn grɔmbul sɛf. Dɛn se, way fɔ dis pikin, dis bɔbɔ, in mama day na ya, i nɔ bɛr in mama na ya. I prifa di APC, sɔm ɔf di APC lidaship go fɔ mek dɛn go bɛr in mama na Guinea. Most ɔf in biznɛs na Guinea. Ɛn di Chernor Madiba, ɛnitin we fɔ apin wit am, biliv in mi, the entire family, this is a tie. Na Guinea dɛn de bɛr dɛn bikɔs na de dɛn kɔmɔt, na kam dɛn kam fɔ kam du biznɛs. Gɔd kam smayl to am. Di IB Kampo dɛn ɛp am. Bɔt usay ɛnd ɔp du? Di IB Kampo we ɛp am, na dɛn ɛnd ɔp fɛt. I tek as in papa. Can you imagine? Yu de as leader of the opposition. Yu nɔ ebul tɛl fɔ se, e, pa, dis na mi papa, mek a nɔ go lid na palimɛnt. Bikɔs wetin? Chernor Madiba, a de tɛl una, ɔl di stekolda dɛn we fɛt ɛn di ol folks dɛn we fɛt na di pati. Ɛn ivin aligeshɔn de go ɔn. Dis Bai Bai Munding tins, in an de de to allegations. Bikɔs ɛvribɔdi bin no fɔ se Bai Mahmoud naw insɛf bin dɔn sho ɔp fɔ flag bearer, ɛn di Chernor Madiba tek as in tagɛt. To allegations. So una we sɔrawnd Chernor Madiba so, most ɔf una de lɛkɛ tide una nɔ go palimɛnt, in an de de. Most ɔf di ol folks dɛn we bin de na palimɛnt, di ol tim we bin de na palimɛnt, we dɛn nɔ gɛt simbɔl, Chernor Madiba in an de de fɔ fɛt dɛn. Na wan pɔsin i nɔ bin ebul fɔ sɔksid fɔ fɛt. Na in na di dɛpyuti ɔpozishɔn lida rayt naw so, we na Daniel Kargbo, Daniel Koroma. Bikɔs in pipul dɛn bin tawa fɔ se if una nɔ gi dis man, ɔldo di man bin de na sik bɛd, se una nɔ gi dis man simbɔl, wetin. Bɔt i ɛnd ɔp sɔksid. Ivin di man na in kwalifay fɔ bi leader of the opposition na palimɛnt. We i si fɔ se i promot Aaron, Aaron nɔ ebul sɔksid, so i go sɔpɔt Abdul Kargbo. Abdul Kargbo na fek. Bikɔs i nɔ bin want Abdul Kargbo. So dis na di Voice of Koroma IPC of Radio Kompo, your online radio.